Poznańskie festiwale studenckiej piosenki turystycznej, których historia zaczęła się w 1968 roku, różnią się bardzo strukturalnie i organizacyjnie od podobnych imprez, chociażby jak Giełda w Szklarskiej czy Bazuna w Gdańsku. Różnice te polegają m.in. na tym, że wymienione imprezy trwały czy trwają parę dni, przyjeżdżają ludzie z całej Polski i prezentują swoje umiejętności, jury ich ocenia i na tym w zasadzie się przeglądy giełdy kończą. Poznań postawił na coś innego, głównie na rozśpiewanie środowiska. W związku z tym powołane przez koło uczelniane PTTK Politechniki Poznańskiej Biuro Środowiskowe Poznańskiego Festiwalu utworzyło na uczelniach, prawie wszystkich poznańskich, biura uczelniane festiwalu. I ich zadaniem było w ciągu wielu, wielu miesięcy organizowanie spotkań z piosenką turystyczną. I w ramach tych spotkań organizowano również konkursy na nową piosenkę, jak i organizowano konkursy wykonawcze, żeby znaleźć nowe talenty, które potrafią te nowe piosenki pięknie zaprezentować. A jednocześnie uczyć tych piosenek całe środowisko, które uczestniczyło w tych spotkaniach. I dopiero zebrany z 5-6 miesięcy, czasami więcej, materiał z wszystkich biur uczelnianych trafiał do biura środowiskowego festiwalu, który organizował koncert środowiskowy, konkurs środowiskowy i oceniał wszystkie zebrane, najlepsze na uczelniach materiały. Ten sposób sprawdził się bardzo. Już po 2 latach mniej więcej na różnych przeglądach pojawiła się niesamowita ilość wykonawców z Poznania. To był wielki wysyp, począwszy od Eli Pesz, która już pojawiła się na giełdzie w 70 roku, a następnie grupa Efemerydy, Rysiu Krasowski, Czesiu Wilczyński, Tomek Pałczyński i wiele innych osób, a po paru latach pojawiło się już następne pokolenie, jak Marek Sel, Wandzia Białecka i tak dalej, i tak dalej. Ten sposób myślenia i ta organizacja festiwali spowodowało, że środowisko głównie zostało rozśpiewane mocno i powstała niesamowita, wielka ilość wspaniałych piosenek. Pamiętajmy, że z Poznania wyszło między innymi piosenka Adasia Cichockiego, Jacka Rutkowskiego, Lato z ptakami odchodzi, śpiewana mimo, że upłynęło już 50 lat od jej premiery, śpiewana nadal. Piosenka, która zdobywała tytuł rajdowej piosenki roku i w Poznaniu, i w Gdańsku, i na wielu innych festiwalach. Dziękuję. Zielone mateczniki budzą w sercu kochanie, kwiatami sypie wiosna, drodzy Wielkopolanie. Kwiatami sypie wiosna, drodzy Wielkopolanie.
starej historii Dachy i w lasach Wielkopolski. W słońcu błyszczący szlagbaty, krawaty czuć do szafy. Niechaj służą mieszczuchom dżinsy resiska panner, kapelusz wstać na ucho. Dżinsy resiska panner, kapelusz wstać na ucho. Czeka nas trop gwiazdowski starej historii wydatny i w lasach Wielkopolski. W słońcu błyszczący szlak warty czeka nas trop gwiazdowski starej historii wydatny i w lasach Wielkopolski. W słońcu błyszczący szlak warty powieje wiatr historią. Wzgórza Przemysława już znika w ciemnej dali, zdeptany świata kawał. Już znika w ciemnej dali, zdeptany świata kawał. Czeka nas ten gwiazdowski starej historii wydarty i w lasach Wielkopolski. W słońcu błyszczący szlak warty czeka nas ten liście w warkoczach, dywanem pokrywa szlaki, szkarłaty miesza na zboczach. Przeoblekam myśli w kolory, bliści złoto w uchu w purpurę. Palę w ogniu letnie wspomnienia, idę wymachując kosturem. Idę w górach cieszyć się życiem, oddać dłoniom halnego włosy. Przez liści wsłuchać się pragnę, podlatujących ptaków głosy. Idę w górach cieszyć się życiem, oddać dłoniom halnego włosy. Przez liści wsłuchać się pragnę, podlatujących ptaków głosy. Słony podczuję w ustach, dzień spracowany ucieka. Zapala gwiazdy, oświetla drogę człowieka. Już niedługo rozpalę ogień na rozległej górskiej polanie. Już niedługo szałas zielony wśród dostojnych buków powstanie. Idę w górach cieszyć się życiem, oddać dłoniom halnego włosy. Szelest liści wsłuchać się pragnę, podlatujących ptaków głosy. Idę w górach cieszyć się życiem, oddać dłoniom halnego włosy. Szelest liści wsłuchać się pragnę, podlatujących ptaków głosy. Laj, laj, laj. Czas nam wyznacza nowe dni, inne maluje nam wspomnienia. Lecz my wrócimy w tamten świat, świat, który się nie zmienia. Schwycimy słońce w nasze ręce i w nowe lato powrócimy. Zaczarujemy całą ziemię liśćmi akacji powróży. Ta-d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 a-
medalie dzwonią na polanach, tysiącem smyczków drzewa grają, jak strój struny na gałęziach, lud kobie lasu nas witają. Świecimy słońce w nasze ręce i w nowe lato powrócimy. Zaczarujemy całą ziemię liśćmi akacji podróżymy. Da di da da daj, da da daj, da di di daj, da di da daj, da di da da daj, da da daj, da di di daj, da di da daj. Pod parasolem starych drzew wieczór gwiazdami nas przykryje, a jutro rano, tak jak dziś, słońce na nowo nam odżyje. Schwycimy słońce w nasze ręce i w nowe lato powrócimy. Zaczarujemy całą ziemię liśćmi akacji podróżymy. Da-di-da-da-da. Rankiem stacyjne zostawiasz budynki, pociąg cię wiezie, wszak jego to praca. I gdy go pożegnasz z ukresu podróży, zastanów się chwilę, zostajesz, on wraca. Gdy ty szukasz w trawie świerszczyka muzyka, on swoich kolegów na stacji spotyka. Kiedy wieczór noc wprowadza na ulice przestraszone, na bocznicach się gromadzą parowozy przemęczone kominami, to aż znoszą za przebyte nitki torów. Wysapane w niebo stacje za staruszków konduktorów, kotłów bulgotem rozpoczną rozmowy, wspomną niejedną przygodę z podróży. Resztkami spalenisk zakurzą fajeczki, najstarszy im przyszłość z podkładów wywróży. I choć tak jak ciebie sen wkrótce je zmoży, poduszki pod głowę im nikt nie podłoży. Kiedy wieczór noc prowadza na ulice przestraszone, na bocznicach się gromadzą parowozy przemęczone kominami, to ast znoszą za przebyte nitki torów. Wysapane w niebo stacje za staruszków konduktorów. La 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 la.